Hi, ekj sie John Puttasch. Daut es eene Krankheit, dee heet Coronavirus. Un väl Menschen, see sent soo oppjeräacht un weeten nich, woo lang see woaren läwen. Jo, un see groote Sorj. Wie sent en eene jefaulne Welt, oba ekj jleew nich, daut dit Gott sien Plon es, daut dit Coronavirus es. Oba ekj jleew, Gott kaun met dit waut beschekjen. Un ekj jleew, dit es eene goode Tiet, wua wie kjennen äwadenkjen un seenen, wua sto wie en ons Läwen. Wie weeten, dise Welt es nich ons Tus. Un doa es eene Städ, wua wie han wellen. Un bloos derch Jesus kjenn wie doa hankomen. Johanes 14, Varsch 1. Jesus säd: "Lot jun Hoat nich beonrujen. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie." Soo, de Städ, wua wie han wellen, daut es de Himmel. Oba de Froag es, best du reed? Hast du Jesus aunjenomen aus dien Rada? Hee sajcht wieda: "En mien Voda sien Hus sent väl Woninjen. Wan daut nich soo wia, wudd ekj junt daut jesajcht haben. Aulsoo, ekj go han, junt de Städ reed to moaken. Un wan ekj han go, de Städ fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doa han nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie." Soo, wie woaren ons nich Sorj moaken met dän Coronavirus. Wua wie ons soo met Sorj moaken, daut es om ons, woo wie met Gott stonen. Un veleicht hast du noch never Jesus aunjenomen. Dan doo daut nu. Noch läfst du un noch hast du de Jeläajenheit. Gott, hee leeft die. Johanes 3,16. Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen han. Soo, jleew aun Jesus un dan woascht du daut eewje Läwen han. Matäus 6,34. Doawäajen moakt junt nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Morjen woat fa sikj selfst sorjen. Jieda Dach haft fa sikj jenuach Trubbel. Wie woaren ons nich sorjen, woo daut aula woat woaren. Oba wie woaren bäden, daut Gott dise Krankheit woat wajchnämen un daut wie woaren väasechtich sennen un ons aun Gott hoolen. Hee woat fa ons sorjen. Ekj wensch die eenen scheenen Dach wieda. Gott säajen die.